Mbuo zorqv yie mienh mbuo yietc zungv nor, mbuo hiuv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih muonz yie mbuo biaa laanh aengx nzoih nyei, jiex daaih ih hnoi leiz-baaix mv duqv buangh haih jangx taux mienh muoz nyei oc. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv diuh fin-saeng mbuo yaac zipv diuh mienh muoz laaix. Laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Naaiv nor fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun mbuo gorx-kaeqv. Yaac fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux buo dauh fin-saeng, a'hneiv aengx zipv buo dauh fin-saeng bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, yiem Esie Bung, mv baac yiem Meiv Guoqv bung se lungh ndorm zanc. Zorqv yie oc, zorqv yie bun yaac fuqv fin-saeng, guv liemh fin-saeng, zanc fin-saeng oc. Fih hnangv nyei oc. Nor laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh oc, buo dauh fin-saeng aengx duqv nzuonx daaih buangh doic hnangv jang gorx-kaeqv gorngv nor, jiex daaih yietc norm leiz-baaix mbuo mv duqv buangh doic oc. Fih hnangv nyei jangx taux dauh dauh nyei liuz, maaih camv dauh nyei fih hnangv nyei naaic gorngv, ei mv buatc fin-saeng mbuo cuotv ni, oc, mv maaih cuotv fai? Jiex yie oc, jiex daaih norm leiz-baaix se i leiz-baaix hmz yaac mv maaih cuotv oc, leiz-baaix hnoi yaac mv duqv cuotv hnangv nor. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic fih hnangv nyei oc, a'hneiv aengx zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc daaih aengx buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ih muonz 7 hlaax 26, 2023, mbuo aengx nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Maiv dengx jienv nyei oc, ih muonz mbuo oix juangc jienv taan fuqv oc, dongh jiex daaih mangc gaax, yietc dauh fin-saeng, yietc dauh fin-saeng aengx duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, duqv zipv deix nyungc fuqv nor, ih hnoi ih muonz mbuo nzuonx daaih juangc jienv jiu tong oc. Mienh muoz bieqc daaih mv ndongc kouv oc, fih hnangv nyei oc, tov mbuo aengx chia sẻ oc, chia sẻ bun mbuo nyei jiu-baang doic mienh muoz oc, bun ninh mbuo yietc zungv yaac duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic naaiv dienx taaih oc, gorx-kaeqv. Tengx jienv chia sẻ bun ziex dauh mienh muoz. Yie duqv gorngv nduov waac maaih mienh laaix yie duqv mingh nduov waac, se deic-bung oc, mingh buangh mienh muoz bieqc caux norm laangz. Ninh mbuo za'gengh mingh haaix norm dorngx yaac buatc mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo muangx dienx taaih mienh, muangx dienx taaih mienh haaix longc hnyouv haic oc. Liuz nor mv daan meih mbuo oc, hnangv laai gorngv nor, norm ziangh hoc tov mbuo tengx jienv chia sẻ bun taux mbuo mienh muoz oc. Dieh dauh mv gaengh duqv muangx, mv gaengh duqv hiuv, mv gaengh duqv haiz wuov, tov mbuo chia sẻ bun ninh mbuo duqv caux mbuo muangx oc. Ih muonz hnangv laai gorngv nor lorqc, ziex dauh fin-saeng mbenc jienv Tin-Hungh nyei en camv haic. Hnangv daaih aav laai maaih, yie yaac maaih, buo dauh fin-saeng naaiv gauh maaih camv deix. Mbuo tengx jienv hnangv gorngv tengx jienv chia sẻ bun ninh mbuo duqv muangx taux deix wuov Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo biaa laanh naaiv, hnamv daaih maaih, aav laanh nor maaih ziex nyungc nor longx haic, mv baac mbuo gunv binc chia sẻ bun ziex dauh maah. Naaiv bun ziex dauh fin-saeng mbuo gorngv waac zipv mienh muoz ndaangc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz caux jienv chia sẻ. Hnangv norm qangx mbuo bun qangx fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz ndaangc oc. Yie fuqv fin-saeng aac. A'hneiv duqv buangh mienh muoz oc. Gengh lauh deix mv duqv buangh aqv, jangx taux nyei. Liuz aeqv, ndau wuov, taux sienx Tin-Hungh orqc, bun yie mbuo Meigaa nor, mv donx hnoi yie mbuo se mbenc jienv mingh domh mienh wuic oc. Jienv mingh taux deix norm leiz-baaix, leiz-baaix hmz jiez gorn, haih mingh domh mienh wuic oc. Liuz aeqv, a'hneiv nyei, wuov, haih duqv buatc ziex norm jiu-baang mienh camv. Mv baac taux wuov yaac maaih qangx, wuov, duqv zoux Tin-Hungh gong oc, benx wuov juangc jienv taan Tin-Hungh nyei fuqv la'haaix yiem naaic wuic, yiem wuov ndiev California, gengh longx haic nyei liuz aqv. Se Janx-Taiv waac gorngv ตื่นเต้น, mv hiuv duqv Mienh waac nor gorngv se zuov jienv haic, a'hneiv haic. Zuov jienv haic, a'hneiv haic taux norm wuic oc. Fin-saeng ba'hnyangx, ba'hnyangx oc, ziang hnyangx duqv daaih caux jienv bieqc norm wuic. Ih hnyangx aengx jangx taux fih hnangv nyei. Hnamv jienv taux wuov mbuo haih duqv bungx video cuotv daaih bun mienh muoz mangc deix taux wuic jauv. Ok. O, mienh muoz, ninh mbuo gorngv taux mbuo mv duqv yiem Meiv Guoqv mv baac mba'nziu mbokc-mbokc nyei, oix mingh caux wuov, oix mingh caux jienv bieqc wuic oc, yiem wuov Meiv Guoqv. Hnangv naaiv nor mbuo mingh mv duqv mv deix mv baac mbuo nyungc oc, mbuo fungx hnyouv mingh oc, fungx hnyouv mingh caux jienv ninh mbuo a'hneiv, caux jienv Meiv Guoqv nyei ninh mbuo oc, yiem wuov Meiv Guoqv koi wuic. weic juangc jienv laanh ceix laanh duqv buangh doic jiu tong benx longx haic nyei qangx, longx haic nyei ziangh hoc. Ga'liuz fin-saeng aac, jiu tong caux deix mienh muoz oc. A'hneiv haic duqv buangh oc. Liuz za'gengh zeiz nyei lorqc. Liuz jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv hiuv duqv mienh waac hnangv. Wuov cen fei fin-saeng gorngv hiuv daen daen nyei naaic. Liuz za'nyeic mbuo yiem naaiv bung se hnyangx-hnyangx taux 7 hlaax jomc 8 hlaax naaiv, 7 hlaax jomc naaiv yie mbuo za'gengh maaih mienh camv nyei za'gengh zuov jienv norm qangx nduov mbenc daaih juangc jienv mingh. Yaac duqv nduov da'yietv se mingh wuov naaic duqv hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv lorqc, mv baac jiex mingh hoqc Tin-Hungh nyei jauv, nzung nyei jauv, tengx mbuo aengx haih gauh jorm hnyouv, gauh fingv jiez yiem Tin-Hungh nyei gong. Liuz mbuo yaac duqv buangh yiem yie wuov mienh muoz-doic camv nyei oc, yiem ziex norm jiu-baang daaih. Ga'fiev nyei mv duqv taux, mv duqv mbuo dauh dauh yiem daaih bieqc mbuo nyei Facebook nyei mienh muangx naaiv dienx taaih nyei naaiv nduov, feix duqv mbuo haih duqv yietc zungv juangc jienv daaih naaiv gengh gauh nangc yietc jiex naaiv maaih oc. Laengz zingh camv oc. Fin-saeng maiv aqc lorqc, tov fin-saeng bun ceix daaih mbuo yietc zungv yiem naaiv dienx taaih mienh. Oc, wuov feix diuh yie gengh hnangv ninh mbuo gorngv, dongh wuov benx duqv maaih ziex ziux, maaih ziex ziux maiv guoqv nyaanh dongh naaic yie nor haih zoux duqv lorqc. Gengh taux norm dorngx. Wuov guei liemh fin-saeng zoux duqv siang-nzung cuotv daaih, benx hlo dauh. Mienh mbuox cuotv jienv mangc fin-saeng zoux duqv siang. Zuov jienv, zuov jienv aqv, zuov jienv. Hnangv nor yietc nyungc yiem Meiv Guoqv bung nor hnyangx hnyangx, mv gunv haaix nyungc nyei wuic oc, ninh mbuo yaac maaih yietc diuh nzung oc, weic puix hlo dauh nyei wuic nyei nzung gengh. Ih hnyangx nyei hlo dauh, ih hnyangx nyei hlo dauh haaix nyungc, hlo dauh heuc nyungc fai, yie fuqv fin-saeng? Jorm hnyouv jiex daaih lorqc. Jorm. Ok, hnangv nor yie mbuo yaac hnamv jienv oc, aengx zuov muangx naaiv diuh siang-nzung jorm hnyouv jiex daaih. O, gengh longx haic. Hnangv jangx wuov, ga'hlen jangx ga'hlen gorngv, baamh mouc mv duqv mbuo yietc zungv yiem naaiv Facebook mangc dienx taaih nyei mienh haih duqv mingh caux jienv Meiv Guoqv, mingh taux Meiv Guoqv liuz caux jienv koi wuic hnamv daaih naaiv nor daaih mbeix liuz daaih benx mingh mv duqv, mv baac benx mingh duqv yietc nyungc. Nqa'haav laai mbuo yietc zungv yiem naaiv Facebook juangc jienv mangc, mangc yiem naaiv Facebook sienx Tin-Hungh nyei mienh, ih hnoi mbuo yietc zungv mingh yiem gu'nguaaic tin-dorngh buangh doic gauh hlo nyei wuic oc. Aamen nyei aqv. Laaix ndau wuov, zien-zien ndau wuov wuonh gengx fin-saeng, wuonh gengx fin-saeng oc, wuonh gengx fin-saeng ninh benx yietc dauh bieqc-ziouv yiem naaiv dienx taaih, bun ninh benx bieqc-ziouv lorqc lorqc, yiem naaiv nyei. Se gorngv wuonh gengx fin-saeng mangc jienv nor mangc gaax haih bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih fai oc. Se gorngv za'gengh haih bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih nor, yiem naaiv dienx taaih mienh yietc zungv haih buatc nzengc, se longc hnyouv haic. Mv baac bungx duqv nor bungx diuh norm qongx duqv nyei oc, diuh norm qongx diuh norm dorngx duqv nyei. Mv baac za'gengh oix buatc lorqc laah, mv daan ninh mbuo gauh oix buatc naaiv. Zeiz nyei, zeiz nyei. Ok, hnangv nor oc, a'hneiv zuov jienv oc, yaac fih hnangv nyei caux jienv Meiv Guoqv mienh ninh mbuo koi wuic oc. Hnangv nor, wuov, Janx-Fingx fin-saeng aac, mbuo mv bung ni, hnangv nor mbuo Esie mv bung, Taiv deic, Janx-Zei deic-bung, mbuo mv baac maaih deix hnyouv wuic fai oc. A'hneiv nyei, zorqv yie yietc zungv Ziouv nyei bou caux mbuo mienh muoz, mbuo za'gengh longx hnyouv haic. Nqaeqv norm leiz-baaix mbuo mv duqv buangh doic, mbuo aengx duqv haiz gengh haiz lauh haic. Ih muonz mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv gengh haiz longx hnyouv. Ih yie jangx taux, jangx gorngv taux wuov Yauh Fuqv saeng die caux Guv Liemh saeng die gorngv taux Meiv Guoqv nyei wuic. Yie yaac mv dongh wuov, mv deix ih hnoi naaic, dongh ih hnoi naaic dengh dengh yiem wuov jiex, borqv yiem wuov jiex Siaa-Ndoh jiu-baang daaih ndiev Portland jiu-baang, Yauh Fuqv saeng die mbuo yaac mbenc jienv ziex nyungc orv kuv ziqv ziangx zuov jienv mbuo. Dorh yie mbuo mingh wuov gemh mingh nyanc mbopv orv, ziqv daaih nyei orv. Da'yie yaac longc buoz zaaix buonv congx yaac zoux dangh ih hnoi fai njang hnoi naaic mv nangc jangx loh. Daaih ih hnoi nyei, yie jangx daaih ih hnoi aqv. Liuz aqv se baac mbuo deix hnoi mbuo yaac, wuov ih muonz naaiv yaac ndau naaiv se jiu-baang yaac dengh dengh hoqc jienv nzung mingh bieqc wuov hmuangv doic mbuoqc yiem Meiv Guoqv. Wuov yaac hoqc duqv camv muonz, mbuo maaih ih muonz mbuo hoqc daaih aqv, zorqv zuqv, zuqv mbuo Iu-Mienh nyei zorng-zuqv. Mv hiuv duqv baaux nzung guanh camv zoux mv baac se luoqc cietv ziepc daaih maaih nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv taux gorngv a'hneiv nyei jauv se dongh naaic lorqc, laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz naaiv mbuo mv maaih hoqc Ging-Sou, ih muonz bieqc naaiv daaih Iu-Mienh dienx taaih deix daaih gorngv waac mbuo mienh muoz mbuo maaih nyungc jiu tong gunv jiu tong oc. Yie mbuo ih muonz mbuo oix buangh doic mienh muoz gorngv waac. Ziangh haic gorngv nduov waac ndaav nor se jiu-baang baaux nzung cuotv haaix norm wuic, hnangv nor cuotv, yie mbuo hnangv nor cuotv fai? Yie mbuo mv baac mangc nyei. Laengz zingh aqv, laengz zingh fin-saeng naaic taux se hnoi ndaangc dongh norm leiz-baaix naaiv. Liuz yaac yie zoux Ziouv nyei gong jiex daaih yietc baan jiex yietc baan se ei Jaav-Zei Guoqv nyei dongh hnyouv gorn dingc daaih gorngv taux mbuo Ziouv nyei bou zoux gong yiem jiu-baang naaic 4 hnyangx bun jiu-baang ginv nzunc. Liuz dongh yie duqv ginv yiem hnyangx wuov 2020 wuov norm hnyangx. Liuz daaih taux 2024 buangv da'yietv nzunc. Liuz daaih yiem naaiv aengx benx ginv da'nyeic nzunc yiem 2024 mingh taux 2028, 4 hnyangx gong se yaac duqv jiu-baang mienh gox ninh mbuo aengx liouh njiec yie, yaac aengx duqv jiu-baang doic caux jienv maaih buonc liouh njiec liuz aqv, se maaih buonc daaih wuov ninh mbuo jiu-baang doic aqv. Liuz aqv, jiu-baang doic la'maaih buonc ninh mbuo wuov a'hneiv juangc jienv baaux nzung, duqv mienh camv nyei baaux nzung daaih weic dongh yiem norm ginv gong mienh nyei wuic. Video mv cuotv se meih zatv zuqc haaix norm dorngx fai? Video mv cuotv. Nor a'dangh mbuo duqv buatc oc, a'dangh mbuo duqv buatc fin-saeng yaac duqv ziux jienv deix fangx nyei. Hnangv nor, yiem a'dangh mbuo oix bungx cuotv liuz, duqv haiz naaiv diuh nzung oc, caux jienv a'hneiv. O, caux jienv a'hneiv oc, caux jienv fin-saeng a'hneiv dongh wuov jiu-baang doic ziouc se aengx bungx hnyouv oc, Tin-Hungh ziouc se aengx longc jienv fin-saeng yiem naaic ndakv nangv se jiu-baang oc, aengx fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mienh muoz mbuo maaih hnyouv jiu tong oc, gunv fiev deix nzaangc daaih oc, jiu tong deix mborqv deix nzaangc daaih oc, jiu tong yiem naaiv dienx taaih. Hnangv jangx gorngv nor oc, ih muonz mbuo mv borqv jienv zueiz nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh, mv baac mbuo longc deix dien ziangh hoc oc, taan deix fuqv oc, sienx dauh fin-saeng dongh duqv buatc taux Tin-Hungh fuqv yaac oix taan deix. Laengz jeiv nyei ih muonz oc, zanc fin-saeng ninh, jangx fin-saeng gorngv oc, ninh dongh zoux gong 4 hnyangx jiex daaih liuz aeqv, aengx nzengc ziangh hoc liuz, liuz ninh mbuo aengx dingc bun mienh gox fai jiu-baang doic caux jienv ginv oc. Liuz fih hnangv nyei ninh mbuo aengx ginv zanc fin-saeng daaih oc, hnangv naaic nor aengx bun borqv jienv aengx zoux jienv gong aengx goux jienv jiu-baang mingh. Naaiv gengh benx longx haic nyei qangx, longx haic nyei fienx oc, a'hneiv caux jienv a'hneiv oc, hnangv naaic nor. Ok, hnangv naaic nor, yiem naaiv norm ziangh hoc oc, laah za'gengh longx haic lorqc, zanc fin-saeng duqv ginv borqv aengx borqv 4 hnyangx, mv baac benx laai jiem nor nziex ninh mbuo mv borqv ih benx borqv deix fai. Hiuv duqv ninh benx yietc domh fin-saeng, mienh mbuox hnamv, za'gengh hnamv fin-saeng, borqv jienv fin-saeng mingh. Se gorngv benx laai jiem norm nziex, hnangv nor zungv hiuv. Laai jiem nor, laai jiem nor, yiem 3 hnyangx lengh aav lamh buangv 4 hnyangx dongh mv gaengh taux ziangh hoc ginv aqv, ga'deix cuotv ndaangc mi'aqv, weic zuqc dangh naaiv ninh ginv daaih naaiv ninh mv ginv, baaic hmien aqv, ga'deix tov cuotv ndaangc. Hnangv maaih gorngv zien dingc lorqc. Nor se gorngv jatv deix oc, jiu tong caux jienv mienh muoz oc, hnangv naaic nor, mienh muoz, hnangv ndaangc jiu tong ga'kengx nor mbuo ih muonz oc, mbuo mv ndaangc Ging-Sou nor jiu tong diqv dien caux mienh muoz maah, mienh muoz. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih yaac mv duqv jiu tong hnangv naaic nor. Fin-saeng, fin-saeng mbienc mangc buatc nyei fai? Se gorngv fin-saeng mangc mbienc, mbienc mangc buatc naaiv tengx jienv mangc deix deix wuov Janx-Zei nyei mienh muoz, tengx jienv zipv deix Janx-Zei nyei mienh muoz oc, weic zuqc yie mbuo mv nangc haih doqc mbuox ndongc haaix oc, ga'gaeqv. Laaih hnangv daaih maaih buatc wuov dauh Waan Dinc fai? Buatc nyei saah? Waan Dinc buatc nyei saah? Yie buatc Wuonh Dingc, Wuonh Dingc, ninh gorngv yie Wuonh Dingc. Laaih se doqc ga'maah. Yie liemh zeih mv buatc naaiv, zanc fin-saeng buatc nyei fai, fin-saeng? Yie yietc dangh koi yaac mv buatc aqv. Yie buatc yie se doqc aqv. Yie Wuonh Dingc tov zorqv yie taux Ziouv nyei bou, ziex dauh oc. Ninh gorngv fin-saeng mbuo ih muonz aengx duqv buangh haiz yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo maaih qaqv maaih cong-mengh oc, zoux Ziouv nyei gong. Se laengz zingh oc, dauh Wuonh Dingc, Wuonh Dingc. Yaac maaih wuov, Zanc Zou fin-saeng yaac fih hnangv oc. Zanc Zou fin-saeng yaac yiem naaiv. Ninh gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun ziex dauh, bun ziex laanh Ziouv nyei wuov fin-saeng mbuo oc. Naaiv fih hnangv nyei oc, dorh lilaakv yaac duqv bieqc naaiv daaih, oc, Leiz Yauh Ziuh, oc, Zeuv Faam oc, yaac duqv bieqc naaiv Manv Seng, oc, Manv Seng dorc yiem ndie Lamh Baang wuov, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Lungh Fuqv oc, Lungh Fuqv Lungh wuov za'naaiv naaiv yaac fih hnangv nyei oc, duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih aeqv, maaih Tauv Yu^ndaa, oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih hneiv oc, zorqv yie bun caux dorc caux jienv da'yietv Hendrik oc, da'yietv Ging, ziepc zuoqv nyei zanc yaac bieqc naaiv dienx taaih daaih zimh jienv mbuo benx orn hnyouv mbuo ga'kaeqv oc, zanc-zanc oc, zanc-zanc buatc bieqc naaiv caux jienv buangh doic orn hnyouv mbuo yiem naaiv dienx taaih ga'kaeqv. Naaiv da'yietv fitv gorngv a'hneiv duqv buangh, duqv buangh fin-saeng mbuo ziex dauh yiem naaiv oc, ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv, tov Ziouv ceix dorc fih hnangv nyei oc, duqv muangx beiv lorqc, dorc muangx beiv jiuv. Laanh naaiv Jiem Li, dauh Jiem Li ninh mbuo heuc nyungc aqv, la'kuqv nyei. Jiem Fin oc. Jiem Fin, ih zanc Jiem Fin ninh mangc yiem wuov Face, wuov YouTube bung oc. Mienh mangc YouTube za'gengh zoqc nyei, nzengc nor mangc Facebook bung aqv. Mv baac ih muonz daaih buatc Jiem Fin gorx ninh mangc yiem wuov YouTube oc. Laengz zingh meih, laengz zingh ninh gorngv, fin-saeng aac, daux gaux dauh dauh baengh orn nyei fai oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Ziouv ceix tipv qaqv. Tov Tin-Hungh, tov daux gaux. Mbuo daux gaux weic deix ninh beiv. Fih hnangv nyei oc, laengz zingh oc. Naaiv Naaic Pong Civil oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Maaih janx-zei nyei mienh muoz camv nyei, Ndau Wuov Ndi yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Muic oc, naaiv dauh Muic yaac duqv bieqc naaiv daaih goiv goiv oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Fih hnangv nyei laengz zingh oc. Liuz janx-zei nyei mienh muoz camv nyei oc, dongh meih mbuo fiev daaih mv baac nongc janx-zei nyei mbuox nor yie mbuo maiv nangc haih doqc. Nor laengz zingh, laengz zingh camv oc, laengz zingh dauh dauh oc. Caux jienv naaiv dauh Saeng Ndienh oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih Maa Nitv oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih Zorqv Yie oc, Zorqv Yie oc, bun taux Maa Nitv caux jienv naaiv Jiem Dorh oc, yaac duqv bieqc naaiv yiem wuov Hueiv Naang Nyiuv Jiu-Baang oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. A'hneiv oc, a'hneiv caux jienv naaiv dauh Uv Mueiz oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. A'hneiv haic, zingh mbuo yietc zungv dauh dauh. Janx-Fin fin-saeng aac, buatc deix mienh muoz yiem haav bung tov fin-saeng doqc i ziex dauh nyei mbuox wuov, janx-zei nyei mbuox wuov, yie mbuo mv nangc haih doqc. Janx-zei nyei mbuox naaiv maaih camv nyei oc naaiv. Heuc Manv Mbaanh yaac fih hnangv nyei bieqc naaiv daaih aengx wuov, dauh naaiv San Faan naaiv, San naaiv yaac fih hnangv, Zanc Zou fin-saeng dauh Ndaangc Luongh yaac fih hnangv, dauh Zaih Fongc yaac hnangv. Yietc zungv la'maaih oc camv haic lorqc. Maaih camv nyei mienh muoz za'gengh camv camv nyei bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, mv baac maaih deix fiev nzaangc. Naaiv wuov dauh naaiv Fongc naaiv ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo biaa dauh. Laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv. Ziouc Sen fin-saeng yaac nyei, yiem naaiv gorngv zorqv yie yietc zungv fin-saeng oc. Longx hnyouv haic, duqv buangh fin-saeng mbuo yiem dienx taaih oc. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun. Laengz zingh camv, laengz zingh fin-saeng, tov Ziouv ceix fuqv. Yietc zungv mienh muoz bieqc daaih maaih deix bun buoz-ndoqv nyei, bun biangh, bun hnyouv qaqv yie mbuo. Laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv. Laengz zingh naaiv ih muonz nor bun taux fin-saeng lorqc, weic zuqc fin-saeng aengx duqv borqv jienv zoux fin-saeng aengx bieiv hnyangx mingh oc. Liuz laengz zingh naaiv dauh oc, Kaeqv oc, Kaeqv Yangh ninh gorngv, Gengh longx haic feix duqv dauh dauh fin-saeng caux jienv bieqc wuic yiem naaiv Meiv Guoqv nor oc. Kaeqv zuqc jiu tong daaih longx hnyouv oc, laengz zingh haic. Nor, dauh kaeqv naaiv ndongc wuov, da'fongc gorx nyei dorn wuov fai? Zeiz nyei oc, zeiz nyei. O, kaeqv lauh haic mv duqv buangh meih oc, kaeqv yangh, naaiv se hiuv duqv ninh nyei lorqc, ninh benx daaih fin-saeng oc. Fin-saeng naaiv hiuv duqv longx nyei, laengz zingh oc, kaeqv aac. Kaeqv benx yietc dauh, ih zanc benx yietc dauh Meiv Guoqv nyei committee fai? Dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh, benx dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh. Yiem wuov Meiv Guoqv benx yietc dauh, yietc dauh hnamv haic Tin-Hungh lorqc, hnamv haic Tin-Hungh nyei yietc dauh longx haic nyei doic oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic se longc deix ziangh hoc jiu tong mienh muoz hnangv naaiv ndaangc oc. Mienh muoz laengz zingh oc, mbuo duqv jiu tong daaih fiev nzaangc daaih jiu tong daaih liuz, ih hitv mbuo nyei ziangh hoc hietc norm faah ziouc maiv hnangv nor. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo oc, ziangh hoc hitv hietc norm faah ziepc norm mbuo oix jiez gorn juix bun Zanc Fin fin-saeng dorh mbuo juangc jienv muangx deix oc, dongh fin-saeng duqv zipv nyei fuqv fai duqv oix taan nyei jauv-louc liuz nor, mbuo daux gaux weic deix i ziex dauh oc, haaix jangx duqv jiu tong daaih. Hnangv nor nor yiem ih muonz oc, yie dorh oc, yie dorh daux gaux weic naaiv deix i buo bietc buo dauh oc, lengc jeiv nyei yie duqv jiu tong yaac duqv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei daux gaux. Da'yietv dauh se Jiex Jiem dorh oc, Jiex Jiem dorh qiemx zuqc daux gaux nyei, caux jienv Kat oc, Kat fih hnangv nyei, dongh ninh maa ndortv mingh yaac gengh qiemx zuqc daux gaux oc. Caux jienv Wuonh Fin oc, Wuonh Fin yiem Meiv Guoqv wuov ninh nyei zaux mun wuov yaac qiemx zuqc daux gaux weic. Hnangv nor nor yie dorh mbuo daux gaux oc. Daux gaux weic deix dorh liuz lakv oc, dorh liuz lakv haiz mv naaic jiu tong, ninh hnamv daaih ninh maaih deix hnyouv ga'naaiv baengc fai kouv fai, dorh liuz lakv, dorh liuz lakv deix dauh hnangv nor wuov, za'gengh maaih baengc camv nyei, hoic ninh camv nyei. Yiem naaiv, yiem mbuo nyei naaiv bieqc naaiv dienx taaih naaiv maaih dauh heuc Yangh wuov, Cun Sing Yangh nor, ninh benx wuov ga'sie mun, tov daux gaux weic ninh. Cun Sing Yangh nor, ga'sie mun oc. Liuz maaih dauh doic yiem naaiv Meiv Guoqv nitv jienv yie mbuo fatv nyei, ninh mbuo yaac benx buonc dongh wuov zoux Tin-Hungh nyei gong, tengx jiu-baang nyei mienh. Ninh m'sieqv dorn butv cancer daaih hniev nyei. Heuc hnyouv fai fin-saeng? Daux gaux weic ninh. Heuc hnyouv fai? Ninh mbuo heuc Kaeqv Jiem aqv. Benx m'sieqv dorn. Kaeqv Jiem naaic wuov dauh dorc oc, m'sieqv dorn benx cancer oc. Ok. Hnangv naaic nor mbuo longc norm ziangh hoc daux gaux weic deix naaiv deix mienh muoz oc. Tov nduov yietc zungv dienx taaih nyei mienh, muangx dienx taaih nyei mienh duqv da'faanh jangx duqv nor, tov tengx jienv daux gaux weic ninh fih hnangv nyei. Hnangv naaic nor, gu'nyuoz fin-saeng, hnangv naaic nor yie daux gaux weic wuov deix biei dauh liuz, Cun Sing dauh caux Kaeqv Jiem naaiv dangv tov fin-saeng daux gaux weic maah. Hnangv naaic diex daux gaux weic naaiv deix ndaangc liuz, yie dorngx laengz bun fin-saeng daux gaux weic naaiv deix i dauh oc, weic zuqc fin-saeng gauh hiuv duqv ninh mbuo nyei jauv-louc naaiv daux gaux weic. Nor mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc Ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei dauh Ziouv Tin-Hungh, zeix yie mbuo baamh mienh daaih. Mv gunv yie mbuo baamh mienh baamz zuiz leih Ziouv Tin-Hungh go haic, mv baac Tin-Hungh ziouc se maaih hnyouv hnamv haic yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, aengx lorz jauv lorz za'eix njoux yie mbuo, se maaih ganh bun Yesu Giduc cuotv seix jiex naaiv baamh gen daaih weic njoux yie mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh dongh yie mbuo mv deix dongh benx hiuv duqv taux Yesu yaac duqv zipv sienx kaux, duqv zipv hlo haic nyei en yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Ziouv, Ziouv, laengz zingh ih muonz fih hnangv nyei, yie mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev. Mv gunv yie mbuo benx haaix fingx, yie mbuo benx gorngv haaix nyungc waac, mv baac da'faanh yie mbuo juangc dauh Tin-Hungh sienx, yie mbuo benx yietc biauv mienh, yie mbuo juangc yietc dauh Diex se Ziouv Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei tin-dorngh nyei Diex. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv, Ziouv, hnangv naaic nor, yie mbuo mv gunv yiem haaix norm guoqv, yie mbuo Iu-Mienh laengz jeiv yie mbuo Iu-Mienh, yie mbuo laengz zingh dongh yie mbuo Iu-Mienh dongh benx yietc fingx maaih yie mbuo ganh nyei waac liuz, yie mbuo yaac sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv yiem naaiv gormx lungh ndiev, yiem naaiv Asia, yiem Janx-Kaeqv deic-bung, Janx-Zei deic-bung, Laauv deic, Taiv deic, maaih yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv sienx, aengx caux jienv yiem Meiv Guoqv bung, Canada, Fangsetc fai, yaac maaih Iu-Mienh yiem wuov sienx Tin-Hungh camv nyei. Yie mbuo hiuv duqv doic, yie mbuo duqv jiu tong doic. laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yaac duqv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz yie mbuo yaac duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac fai taanx Tin-Hungh nyei fuqv, yaac aengx duqv jiu tong caux mienh muoz, buangh mienh muoz maaih ziex dauh dongh ninh mbuo duqv jiu tong daaih, ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux weic ninh mbuo buangh nyei jauv fai ninh mbuo qiemx zuqc nyei ziex ziex nyungc nyei jauv-louc. Ziouv, Ziouv, meih hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv, dongh ninh mbuo hnamv cuotv yiem hnyouv, mv gaengh gorngv cuotv yiem nzuih. Ziouv Tin-Hungh zungv hiuv nyei. Hnangv naaic yie mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz da'yietv dauh jiex jiem dorc oc, dongh ninh ganh nyei sin zaangc, ninh nyei baengc tongx, ninh gengh maaih ziex nyungc nyei, mv gunv sin zaangc fai hnyouv nyei jauv fai maaih ziex nyungc nyei dongh ninh guen hnyouv, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv ninh, tengx ninh dongh ninh nyei jauv, mun nyei jauv, yaac tov Tin-Hungh ganh sung buoz, maaih qaqv maaih hanc maaih buoz maan yaac zorc dorh oc. Laengz zingh fih hnangv nyei caux jienv ninh mbuo oix aengx gomv yietc norm leiz-baaix dorngh, weic zuqc loz norm leiz-baaix dorngh yiem go haic, jiex mingh jiex daaih duih mbiungc nyei ziangh hoc yaac aqc. Hnangv naaic ninh mbuo yaac aengx oix gomv yietc norm leiz-baaix dorngh. Tov ninh ganh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo maaih banh zeic maaih za'eix haih gomv cuotv naaiv norm jiu-baang daaih bun qaqv bun cong-mengh ninh mbuo yietc zungv jiu-baang bieiv oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh haih muangx yie mbuo yaac dauh yie mbuo daux gaux waac. Ziouv, yie mbuo laengz jeiv nyei aengx jangx taux naaiv dauh muoc Kat naaiv se gengh caux jienv ninh mbuo mun hnyouv, caux jienv ninh mbuo nzauh weic zuqc jiex daaih ba'hnyangx Pan ninh nyei maa-buoc, Pan nyei maa, Kat nyei maa-buoc ba'hnyangx duqv nzuonx seix mingh, yaac gengh ninh mbuo zungv nzauh nyei, nzauh zungv maiv gaengh ziangh hoc jiex, mv baac ninh mbuo ih hnyangx yiem naaiv deix i ziex hnoi naaiv aengx duqv zipv fienx daaih, haiz gorngv Kat nyei maa buangh zuqc ndortv maengc nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Liemh zeih dongh ninh mbuo duqv haiz duqv zipv fienx daaih, gengh zoux bun ninh mbuo gengh hnyouv mun, mba'nziu yuqc nzengc. Ziouv, ninh mbuo gengh nzauh haic, lengc jeiv nyei zoux fu'jueiv nyei mienh. Ziouv aac, tov Tin-Hungh orn hnyouv njiec taux naaiv oc, Kat oc. Kat yiem ninh mbuo biauv se maaih Kat ganh sienx hnangv, mv gunv ninh nyei die fai ninh maa mbuo mv gaengh duqv sienx, fai ninh nyei youz fai ninh gorx mbuo mv duqv sienx, mv baac tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux ninh mbuo, bun ninh hiuv gorngv yiem naaiv norm baamh gen gengh wuonv, yie mbuo zuqc lorz wuonv, sienx wuonv, kaux wuonv naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, zong zeic lungh zeic ndau dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih ganh orn hnyouv taux Kat oc, caux ninh mbuo hmuangv doic caux jienv Pan. Yie mbuo aengx jangx taux Wuonh Fin gorx, dongh ninh fih hnangv nyei zanc-zanc zaux mun, ninh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei en, qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh, korv-lienh ninh, zorc ninh, weic zuqc yie mbuo nyei Tin-Hungh se benx haaix nyungc dauh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh haih zoux duqv, Ziouv Tin-Hungh haih zorc duqv nyungc-nyungc baengc. Yie mbuo duqv zorc longx, yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh yie mbuo zuqc ndaam mun jienv, yie mbuo yaac mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, yie mbuo yaac jouh yie mbuo Ziouv Tin-Hungh caux jienv dorh liuz lakv fih hnangv nyei yietc dauh dorc dongh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh, mv baac mv gunv yie mbuo baamh gen, yie mbuo sin zaangc yiem naaiv norm baamh gen, yie mbuo gengh biaux maiv ndutv naaiv deix kouv naanc baengc tongx lorz haaix ziex nyungc, mv baac yie mbuo kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih hnoi yie mbuo haih biaux duqv ndutv dongh yie mbuo taux wuov tin-dorngh. Yiem wuov tin-dorngh se maiv baengc tongx, maiv wuom-mueic, maiv mun, maiv daic, maiv kouv nyei jauv aqv. Taux wuov yie mbuo duqv bungx nqoi nzengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih lamh hnamv deix yiem naaiv oc. Yie mbuo yaac zorqv naaiv deix yietc zungv butv baengc nyei mienh fungx yiem Tin-Hungh zaangc orn. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx yaac dau yie mbuo daux gaux waac yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc. Naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie yaac aengx daux gaux weic naaiv ninh duqv buatc fiev nzaangc jiex naaiv daaih gorngv ninh ga'sie mun. Ziouv aac, ndau wuov ninh ga'sie mun benx hnangv haaix nor yie mbuo yaac mv hiuv, mv baac Ziouv meih hiuv duqv meih buatc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh oc tengx ninh, zorqv nqoi ninh ga'sie mun baengc tengx ninh haih duqv longx mingh. Ga'sie mun yaac za'gengh nyauv nyei, kouv nyei. Liuz aqc duqv mingh zoux gong zoux wuov nyungc lo haaix, Ziouv ganh maaih qaqv maaih lingc zorc duqv nyungc-nyungc baengc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Jiex mingh yaac maaih naaiv Kaeqv Jiem, Jiem muoc mbuo ninh ganh yaac benx ndau wuov, ninh mbuo ganh yaac benx buonc benx i hmuangv dongh wuov hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, caux jienv jiu-baang fu-sux Ziouv yiem jiu-baang gu'nyuoz, mv baac ninh butv naaiv baengc daaih benx naaiv cancer daaih duqv lauh deix aqv. Ziouv, Janx yaac gorngv, ndie-sai yaac gorngv, ninh mbuo mv maaih za'eix zorc ninh nyei baengc naaiv benx yangh wuov nziaamv mingh. Ziouv aac, hnangv naaiv Yie mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh nor, yie mbuo maaih ziex nyungc yie mbuo gengh samv hingh, dongh yie mbuo mv haih zoux, dongh yie mbuo mv maaih qaqv tengx laanh nyei dorngx. Mv baac Ziouv aac, meih ganh dongh yietc dauh Ziouv se nduqc dauh hnangv, dongh yie mbuo zanc-zanc maaih lamh kaux maaih lamh bangc nyei dorngx, dongh yie mbuo baamh mienh mv haih zoux nyei dorngx, mv haih tengx laanh nyei dorngx, yie mbuo hungh hec bangc Ziouv, yie mbuo kaux Ziouv tengx yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc. Gorngv horpc Ziouv nyei za'eix, tov Ziouv ganh tengx ninh zorqv nqoi deix baengc bun Janx hnangv haaix nor haih ganh dauh ndie-sai haih lorz duqv ndie horpc tengx ninh yaac za'gengh naaiv benx tov Ziouv ganh buatc, tov Ziouv ganh dorn deix jauv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yaac hnamv daaih maaih camv nyei mv duqv gorngv njiec, mv duqv mbuox yie mbuo ninh mbuo nyei baengc. Ziouv aac, fih hnangv nyei tov Ziouv oc tengx dauh dauh, maiv gunv baengc fai gong nyei jauv fai hmuangv doic nyei jauv fai haaix nyungc yaac baac aqc, tov Ziouv tengx oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv dorh ziqc Ziouv nyei en daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Guv Lien fin-saeng duqv maaih buonc caux jienv daux gaux weic tov Tin-Hungh ganh oc tengx oc, tengx naaiv mbuo yietc zungv dauh dauh baamh mienh se zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei en tengx mbuo nzie mbuo oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, norm ziangh hoc mbuo juix norm ziangh hoc bun zanc fin-saeng oc, fin-saeng, bun fin-saeng duqv taan deix fuqv bun taux yie mbuo oc. Tov zorqv yie yietc zungv Ziouv nyei bou oc, yaac zorqv yie yietc zungv mienh muoz duqv juangc jienv bieqc daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih mbuo juangc jienv nor mbuo maaih jiu tong doic, juangc jienv orn hnyouv doic yiem naaiv dienx taaih mbuo za'gengh haiz longx hnyouv haic. Maaih deix mbuo mv haiz qiex mv baac mbuo duqv fiev nzaangc, fiev fienx, mbuo yaac haiz gengh haiz orn duqv hnyouv camv. Ih muonz dongh wuov lengc jeiv nyei qangx se wuov mbuo mv maaih hoqc Ging-Sou, lengc jeiv nyei qangx ih muonz se gorngv taux doix jangx laai fin-saeng dorh mbuo gorngv oix taan taux Tin-Hungh nyei fuqv. Gorngv taan taux Tin-Hungh nyei fuqv bun taux yietc dauh duqv yietc nyungc Tin-Hungh nyei fuqv mv fih hnangv. Yie yaac duqv Tin-Hungh nyei fuqv mv fih hnangv. Yie sienx gorngv mbuo mienh muoz mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv mv fih hnangv. Yie ganh hnamv taux gorngv yie duqv Tin-Hungh nyei fuqv, da'yietv nyungc se hnangv yiem da'nyeic Ko^lin^to yiem da'juov zaang 15 yiemc gorngv, ninh gorngv, mbuo gorngv taux naaiv nor, mbuo, ninh gorngv taux mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei en fai Tin-Hungh nyei fuqv hlo haic, mbuo zungv maaih waac gorngv duqv taux dongh wuov Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Naaiv gorngv taux norm zingh nyeic se gorngv taux Tin-Hungh nyei domh zingh nyeic se ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih guangc jienv tin-dorngh njiec baamh gen daaih weic njoux yie, liuz bun yie ih hnoi yie duqv njoux, liuz duqv Ziouv dorh zuoqc yie nzuonx daaih duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Naaiv dongh yietc nyungc fuqv hlo haic bun taux yie ganh nyei maengc. Liuz aqv, da'nyeic nyungc se Ziouv aengx maiv nqemh yie yietc dauh dongh wuov mienh waaic mienh. Yie yiem, bun yie yiem jiu-baang gu'nyuoz mbu'ndongx qangx ginv yie cuotv daaih, liuz bun yie fu-sux Tin-Hungh jiez gorn daaih yiem 1998 fu-sux jienv Tin-Hungh daaih taux ih zanc. Se lengc jeiv se yie duqv Ziouv Tin-Hungh mv nqemh yie yietc dauh benx mienh waaic mienh, ginv yie daaih yiem yietc norm mbuo, yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, se heuc ndamv naaiv se jiu-baang, liuz duqv mienh camv jiex. Liuz mbuo haaix zanc duqv fin-saeng mbuo gorngv yiem, duqv mbuo Iu-Mienh jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev laaix benx da'yietv norm jiu-baang mienh camv jiex. Naaiv laaix yietc nyungc dongh yie duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Ziouv ginv yie yiem ndamv naaiv se jiu-baang mienh camv jiex mbu'ndongx qangx daaih weic fu-sux Tin-Hungh. Lengc jeiv yie zoux Ziouv nyei gong dorh jienv ndamv naaiv se jiu-baang, se ih hnyangx buangv 23 hnyangx. Ih hnyangx buangv 23 hnyangx. Liuz aqv, ei jienv Janx-Zei Guoqv dongh hnyouv gorn nyei leiz se yietc mbuo zoux Ziouv nyei gong, mbuo benx Ziouv nyei bou yiem gu'nyuoz jiu-baang yietc hnyangx, yietc baan, yietc torngx gong se mbuo 4 hnyangx, liuz oix bun jiu-baang ginv yietc nzunc. Dongh naaic liuz jiex daaih se da'yietv gorngv taux yie duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Liuz yie yaac zoux Ziouv nyei gong jiex daaih yiem ih hnyangx, bieqc hnyangx, hnyangx 2023, 2024 daaih mv douc nyei ziangh hoc yie yaac caux wuov jiu-baang nyei gong-mienh gorngv, maaih deix gorngv haaix zanc yaac kungx gorngv tuix zei waac. Liuz yie haiz yie ei yie ganh nyei, maaih deix laaic mbuo gorngv taux gorngv mbuo zoux Ziouv nyei gong naaic, maaih deix laaic ei mbuo ganh nyei eix, maaih deix mbuo hnamv nyei jauv daaih maiv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maaih ziex nzunc yie gorngv, yie gorngv se gorngv, naaiv nzunc yie tov jiu-baang, maiv bun jiu-baang ginv yie aqv. Liuz yie oix tov dingh gong yiem ndangv naaic se jiu-baang. Liuz yie oix mingh goux ganh norm jiu-baang. Liuz weic mbuo haiz dorh gau aqv, ndangv naaic se jiu-baang jiex daaih 20 lengh hnyangx. Nziex mbuo buatc jiu-baang oc, mbuo buatc Ziouv nyei jiu-baang maiv haih hiaangx, buatc Ziouv nyei jiu-baang maiv haih hlo, buatc Ziouv nyei jiu-baang maiv haih henv, buatc jiu-baang maiv haih lingh wuonh, maiv haih hlo benx domh mienh. Liuz mbuo hnamv taux mbuo ganh nziex mbuo nyei za'eix mv gaux fai, mbuo nyei cong-mengh mv gaux fai, mbuo nyei banh zeic mv gaux daaih weic dorh Ziouv nyei jiu-baang, liuz Ziouv nyei jiu-baang cingx daaih hnangv naaic fai? Liuz mbuo maaih ziex nzunc mbuo ganh maaih waac-naaic, waac-naaic mbuo ganh. Liuz yie gorngv mbuox gu'nyuoz jiu-baang nyei yietc zungv zoux gong mienh gorngv, yie se benx Ziouv ginv yie daaih, liuz sueih Ziouv longc yie benx hnangv longc jaa-dorngx wuov, hnangv zung bouv, hnangv zung nzuqc, hnangv zung nyiu porng fai, sueih Tin-Hungh longc yie an haaix yaac daaih sueih Tin-Hungh nyei za'eix an wuov, weic zuqc jiu-baang naaic benx Ziouv nyei. Liuz jiu-baang naaic yie yaac maiv mangc, yie maiv mangc gorngv jiu-baang naaic, jiu-baang hlo, wuov hlo bun yie maaih jaax-zinh fai, jiu-baang faix bun yie mv maaih jaax-zinh fai, yie yaac mv maaih nyungc hnyouv hnamv taux naaic. Jiu-baang hlo yaac benx Ziouv nyei, jiu-baang faix yaac benx Ziouv nyei. Maaih ziex nzunc yie hnamv daaih gorngv yie oix tov dingh ndangv naaic se jiu-baang aqv. Yie oix cuotv mingh goux ga'nyiec nyei, ceix ga'nyiec nyei jiu-baang dorn hnangv naaic. Liuz ziex nzunc ziex nzunc daaih, gorngv ziex nzunc ziex nzunc daaih liuz, jiu-baang gong-mienh ninh mbuo yaac haiz yie gorngv, mv dauh gorngv daaih fin-saeng gorngv nyei naaic maiv zeiz ei Tin-Hungh nyei za'eix, naaic se ei fin-saeng nyei za'eix hnangv. Liuz mv baac maaih norm, yie maaih jomc hnyangx 2023, liuz yie duqv mingh buangh yiem saengv zaangc nyei dongh benx gorx div dongh hnyouv gorn nyei bieiv. Liuz yie yaac mingh a'hneiv ninh mbuo caux jienv ninh mbuo, a'hneiv dorh zingh nyeic mingh caux a'hneiv ninh mbuo jiex Yesu cuotv seix zipv. Yie yaac duqv gorngv deix mv deix jauv mbuox dongh hnyouv gorn nyei bieiv. Liuz dongh hnyouv gorn nyei bieiv ninh mbuo gorngv taux naaiv gorngv, mbuo tov dingh wuov norm jiu-baang liuz mbuo cuotv naaiv jiu-baang naaic se duqv nyei, mv zeiz mv duqv. Mv baac ninh maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Maaih deix naaic ei mbuo baamh, ei mbuo nyei eix. Maaih deix naaic jiu-baang, mbuo sienx gorngv jiu-baang naaic maaih beiv hnangv 100, ninh maaih 60, 70 naaiv ninh mbuo corc wuov oix mbuo, maaih nyic faah ziepc feix ziepc ninh mbuo mv oix mbuo. Mv baac maaih 60, 70 oix mbuo deix naaic mbuo se gorngv mbuo guangc jienv biaux lorqc, bun cing naaic maiv horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo zoux bun maaih deix aengx zoux bun dongh wuov deix ninh mbuo ndortv hnyouv. Naaic yie jiex daaih se muangx dongh hnyouv gorn nyei bieiv yaac muangx jiu-baang mienh gox ninh mbuo kuinx, se aengx liouh njiec liuz bun jiu-baang genv, bun jiu-baang ginv, se duqv dingc daaih, dingc daaih yiem faam hlaax oc, faam hlaax daaih aqv. Faam hlaax daaih bieqc hmz hlaax liuz juix sou njiec dongh hnyouv gorn. Liuz dongh hnyouv gorn maaih sou duqv bun daaih liuz paaiv gong-mienh daaih yiem a'hnoi ndaangc nor leiz-baaix ginv. Ginv yaac se daaih buatc daaih laengz zingh Tin-Hungh. Aengx buatc jiu-baang maiv nqemh, jiu-baang maiv nqemh, buatc jiu-baang aengx ginv corc aengx duqv hlang nyei, 90 lengh oc, 90 lengh buonv baeqv. Se corc aengx duqv hlang nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv o laaix buatc Tin-Hungh corc aengx longc mbuo zoux Ziouv nyei gong yiem ndangv naaiv se jiu-baang nyei. Liuz yaac jiu-baang mienh gox ninh mbuo yaac dingc daaih koi wuic ciang laangh daaih, ninh mbuo yaac buangv hnyouv buangv eix 100 buonv baeqv, ninh mbuo aengx oix liouh njiec yie zoux Ziouv nyei gong yiem ndangv naaiv se jiu-baang. Hnangv naaic yaac oix zuqc muangx Tin-Hungh, yaac oix zuqc muangx wuov jiu-baang nyei gong-mienh, oix zuqc muangx jiu-baang kuinx nyei waac. Naaiv yietc nyungc gorngv taux yie duqv Tin-Hungh nyei fuqv hlo jiex se dongh naaic. Liuz jiex daaih yaac buatc dongh wuov jiu-baang mienh gox ninh mbuo yaac a'hneiv, ninh mbuo a'hneiv. Liuz yaac caux jienv yietc zungv jiu-baang yaac a'hneiv. Daaih mienh camv gau oc, maaih a'hnoi nor leiz-baaix maaih 80 lengh mienh daaih hoqc nzung, daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh, juangc jienv yie mbuo ginv gong-mienh nyei wuic. Naaiv buatc daaih gorngv yietc norm fuqv laaix hlo haic bun taux yie. Yie ganh hnamv taux gorngv yie za'gengh mv puix duqv dongh wuov mienh taaih longc duqv ndongc naaic longx, mv puix duqv zipv Tin-Hungh bun ndongc norm fuqv ndongc naaic longx. Naaiv jiex gorngv dongh mv yiemc Ging-Sou yiem da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang yiem 15 yiemc gorngv, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun nyei, weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic se dongh naaiv aqv. Mbuo za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv taux gorngv zingh ginx nyei jauv se mbuo yaac naaiv se benx yietc nyungc fuqv yaac benx zingh ginx, yaac haih orn duqv nyei hnyouv. Yie yaac sienx gorngv haih maaih nyungc baav haih orn duqv mienh muoz nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc jangx jiez gorngv jiu-baang se Ziouv liepc daaih benx Ziouv nyei, mbuo laaic ziouc benx Ziouv ginv daaih, benx Ziouv nyei jaa-dorngx sueih Ziouv longc. Norm dorngx naaic hiuv duqv yie sienx gorngv yaac mbuo yietc zungv mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh, mbuo zoux Ziouv nyei bou laac, mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm guoqv yaac zeiz, mbuo yie sienx gorngv mbuo dauh dauh mbuo nyei mouz deic mbuo nyei hnyouv hnamv jienv daaih hnangv naaic. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz oc. Maaih camv nyei mbuo gorngv yaac mv haih gorngv duqv nzengc. Yie sienx gorngv mbuo mienh muoz mbuo yaac maaih dongh wuov Tin-Hungh longx haic nyei fuqv njiec taux mbuo nyei maengc. Mbuo mienh muoz mv maaih qangx duqv taan hnangv. Laengz zingh tov gorngv nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv oc. O, gengh caux jienv a'hneiv aqv orqc. Wuov zanc fin-saeng dongh jiu-baang, jiu-baang doic, jiu-baang nyei mienh gox orqc, dongh ninh mbuo duqv maaih buonc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv yiem, juangc jienv nyanc, juangc buangh jorm nyei qangx, buangh namx nyei qangx, nauc nyitc nyei qangx, caux jienv njien-youh a'hneiv, yaac fih hnangv nyei jiex norm qangx dongh mbuo maaih nzauh nyei qangx yaac fih hnangv nyei caux jienv nzauh. Naaiv benx yietc nyungc dongh bun jiu-baang doic duqv buatc taux gorngv mbuo mv guangc ninh mbuo, liuz ninh mbuo yaac bungx hnyouv, yaac aengx ginv mbuo daaih maaih buonc juangc jienv zoux jienv Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Gauh kaav aqv, oix wuov diuh nzung mbenc jienv naaiv haah nor, mbuo aengx mangc deix diuh nzung oc, dongh zanc fin-saeng ninh mbuo aengx ginv aengx borqv jienv nor, baaux nzung nyei guanh baaux naaiv diuh nzung caux jienv a'hneiv njien-youh nor oc. Gauh kaav guon jienv maaih yoc. O, tov Ziouv guon jienv maaih hnangv nor, laaih i bung aqv oc, hnangv nor. Gauh gengh caux jienv a'hneiv njien-youh orn-lorqc orqc, naaiv deix baaux nzung nyei mienh yaac za'gengh, baaux nzung nyei guanh yaac za'gengh camv haic orqc, baaux nzung daaih orn hnyouv yaac laengz zingh Janx Fin fin-saeng. Lengc jeiv nyei mbuo mv nangc duqv hiuv. Liemh fin-saeng aac, bun liemh fin-saeng tengx borqv jienv deix dongh ndaangc yie gorngv liuz aeqv, dangh fin-saeng borqv, weic zuqc fin-saeng hnamv daaih fin-saeng hiuv duqv Janx Fin fin-saeng gauh lauh ndaauv jiex, hiuv duqv gauh longx jiex. Weic zuqc mv zeiz gorngv 20 lengh hnyangx naaic Janx Fin fin-saeng mv zeiz gorngv, o, ninh liemh zeih faaux daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh ziouc duqv jiu-baang doic ndongc naaiv camv, zuqc duqv naaiv norm leiz-baaix dorngh daaih ndongc naaiv hlo, mv zeiz nyei aqv. Weic zuqc fin-saeng jiez gorn njiec taux naaiv ndangv nangh se jiu-baang, jiez gorn zoux fin-saeng, jiez gorn dorh naaiv deix sienx nyei mienh, jiez gorn hiuv duqv gorngv zoux leiz-baaix nyei dorngx se faix nyei, hepc nyei, mv baac 20 lengh hnyangx cingx daaih lamz taux naaiv kang. Mv zeiz gorngv kungx maaih njien-youh jatv hnangv, mv baac jiex nzunc dongh bingx jienv nyiemv, dongh mbuo mv buatc, mbuo mv haiz, mbuo mv hiuv nyei yaac maaih oc nor. Gu liemh fin-saeng aac, tov gu liemh fin-saeng tengx jaa diqv dien weic gaux Janx Fin fin-saeng, dongh fin-saeng duqv hiuv, yiem jiez gorn duqv hiuv Janx Fin fin-saeng taux ih zanc oc, diqv dien ziangh hoc oc. O, laengz zingh gauh lorqc, laengz zingh gauh Tin-Hungh weic zuqc ndau wuov haih duqv hiuv Janx Fin fin-saeng se benx yietc norm hlo haic nyei en, Tin-Hungh nyei en bun yie, yaac mv daan bun yie lorqc, bun camv dauh dongh wuov maaih buonc ndau wuov caux jienv ninh mbuo zoux gong nyei. Yie jangx taux buatc Janx Fin daaux nzunc naaic, ndau wuov fin-saeng daaux nzunc naaic ninh lunx gau, mingh nyei sin kuh yiem gau, ninh hengx duqv norm mbuoqc nor, mv hiuv duqv gorngv naaic benx haaix nyungc. Nor hnyouv hnamv jienv naaic ninh hengx haaix nyungc beiv nor orqc. Liuz aqv, aav dangh ninh koi daaih buatc benx nzung sou. Wuov zanc mv gaengh maaih Ging-Sou orqc. Liuz naaiv benx dongh wuov buatc ninh hnamv haic. Mbuo yietv buatc mienh hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo se daaih dorh Tin-Hungh nyei ga'naaiv ndongc naaic nyei, ndongc naaic nyei longx. Nor yie naaic jiez gorn hiuv duqv ninh daaih yaac mv duqv taux ninh mbuo nyei laangz, mv baac ninh aamx duqv fangx daaih bun yie buatc maaih ndau wuov maaih juqv siec norm biauv mbei longc wuov coqv hoqc goix ndiangx king mingh hnangv deix ndeic wuov nor. Liuz aqv, maaih camv norm, maaih camv buonc nyei jiez gorn gomv biauv gomv liuh, buatc aamx fangx daaih hnangv nor. Yie gorngv gengh ndau wuov peix fuc gau, wuov zanc naaiv kungx buatc naaic mv duqv mingh, mv baac nqa'haav duqv mingh taux buatc ganh nyungc gau zipv mv duqv yietc deix. Naaiv yiem naaic hiuv duqv Janx Fin fin-saeng daaih nor, yaac haiz ninh gorngv nyei zingh ginx za'gengh peix fuc gau. Ndau wuov mv hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc gorngv nyei zingh ginx, mbuo buatc youc mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo funx benx jaaix haic nyei ga'naaiv orqc, daaih mingh bun dongh wuov lorz Tin-Hungh nyei gong-mienh fin-saeng tengx ninh mbuo wuov deix. Mv baac zuqc duqv mbuo yietv hiuv duqv Tin-Hungh daaih nor, buatc benx dongh wuov za'gengh mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mv baac naaiv ndau wuov benx yietc norm nyungc zeiv longx nyei bun yie gorngv, o, ndau wuov mbuo nyei maengc daaih hnangv nor, mbuo mv gaengh hiuv duqv nyei ziangh hoc nor, mbuo dorh dongh wuov, dongh Tin-Hungh maiv zeiz a'hneiv yietc deix nyei ga'naaiv, mv baac mbuo dorh naaic mingh benx fongc horc nyei ga'naaiv. Mv baac zuqc duqv mbuo hiuv daaih, mbuo deix naaic mbuo tiuv guangc nzengc mi'aqv. Liuz aqv, yiem naaic daaih nor, ndau wuov hiuv duqv jienv ninh juangc jienv zoux gong daaih, buatc ninh yietc kang hlo deix, yietc kang hlo deix yiem sienx fim wuov, duqv mingh taux ninh mbuo nyei laangz daaux nzunc, dongh ninh mbuo nyei daauh norm leiz-baaix dorngh wuov nor, nziex ndongc ih zanc naaic nziex juqv norm beiv, hietc norm beiv, ndongc ih zanc naaic yietc norm hnangv orqc wuov, gengh faix nyei. Liuz buatc mienh buangv nzengc, jiu-baang buangv nzengc, gengh a'hneiv gau. Liuz buatc maaih jiu-baang doic hnangv nor, buatc maaih bieiv hnangv nor dorh, maaih bieiv longx nyei, se daaih jiu-baang yaac haih ndau wuov hiaangx daaih longc hnyouv bun maengc fu-sux Tin-Hungh. Yietv jangx taux Zanc Fin fin-saeng nor, ndau wuov yaac mv zeiz kungx ceng hnangv, mv baac ei yie buatc nor, yie gorngv zaqc nyei orqc, gorngv zien nyei, ndau wuov ninh benx yietc dauh mienh ndau wuov bun Tin-Hungh longc. Hnangv jangx ninh yaac gorngv taux nyei, ninh yaac gorngv taux gorngv ninh oix cuotv naaiv norm jiu-baang oix bun ganh dauh, mv baac jiu-baang doic yaac gorngv, kuinx, ndau wuov Yesu mienh dongh hnyouv gorn nyei bieiv yaac gorngv kuinx. Nor buatc za'gengh horpc nyei gorngv sueih Tin-Hungh longc. Naaiv buatc ninh mv gunv maaih deix hnangv ih zanc ndaangc naaiv se jiu-baang naaiv ninh oix cuotv naaiv ninh se gorngv oc, mv baac jiex daaih mbuo buatc ninh za'gengh zoux gong hnangv nor. Maiv gunv kouv ndongc haaix yaac zoux jienv mingh. Ndau wuov, yie naaiv gorngv mv taux haaix ndau lorqc, mv baac gorngv se gorngv yie haih benx zanc fin nyaam nor, yie hiuv duqv longx. Haih gorngv ninh longc ziangh hoc ndongc haaix camv, guangc jienv nyaam nyei biauv zoux gong, mingh zoux Tin-Hungh nyei gong ndongc haaix nor, gengh mbuo muangx zuqc nor gengh mv haih gaux lorqc. Mv baac naaiv se hiuv duqv deix zanc fin fin-saeng nyei maengc hnangv nor. Naaiv yietc diuc mbuo yaac caux jienv ndau wuov ndaangc naaiv se jiu-baang a'hneiv weic zuqc se gorngv mbuo maaih bieiv hnangv nor naaiv nor, ndau wuov mbuo za'gengh longx haic, a'hneiv haic. Mbuo haiz ninh gorngv nyei, ninh gorngv deix nyei zingh ginx se nzunc nzunc wuov oix ginv, jiu-baang oix ginv gorngv, ginv ninh aengx borqv gong fai mv borqv naaic. Ninh ginv daaih liuz mv zeiz gorngv kungx a'hneiv hnangv orqc. Ninh gorngv taux mbuo gorngv, se gorngv jiu-baang ginv camv wuov nyungc, naaic gaax jiu-baang zoux haaix nyungc ginv, ninh mbuo maaih dorngx porv mengh bun ninh. Mv baac dongh wuov doix-dekc wuov deix naaic, yaac aengx naaic gaax nyungc zoux haaix nyungc doix-dekc. Wuov deix aengx haih duqv porv mengh naaiv bun ninh haih zuotc bun ninh zorc wuov nyungc orqc liuz. Ih hnamv daaih mbuo Giduc mienh nor, dauh dauh mbuo horpc zuqc maaih nyungc hnyouv nyei. Mbuo mv horpc zuqc ceng-hlo, mbuo mv horpc zuqc ndau wuov bouh mbuo ganh jiex ndaangc dongh Tin-Hungh bouh mbuo nyei wuov. Mbuo mienh muoz taaih mbuo, jiu-baang doic taaih mbuo longx haic aqv. Mv baac mbuo jangx jienv mbuo nyei maengc mbuo zuqc hnangv zanc fin ninh longc daaih taaih Tin-Hungh nyei wuov liuz, mbuo haih juangc gong zoux, juangc mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei jiu-baang mienh gox, mbuo nyei mv gunv lunx nyei wuov baan da'faanh yiem jiu-baang juangc gong zoux mienh, mbuo haih daaih juangc jienv caangh laangh daaih aqv. Ndau wuov mbuo buatc haaix nyungc horpc mi'aqv, mbuo yietc zungv gorngv horpc mi'aqv, mbuo juangc jienv zoux aqv. Mv baac dongh haaix nyungc mbuo hnamv daaih mv gaengh horpc, mv gaengh taux ziangh hoc fai, mbuo juangc jienv caangh laangh daaih zoux. Hnangv naaiv se njaaux duqv mbuo dauh dauh ndau wuov fu-sux Tin-Hungh nyei mienh lorqc. Mv gunv yiem zoux jiu-baang nyei fin-saeng fai, zoux dienx taaih nyei gong fai, zoux ndau wuov mienh lunx nyei bieiv fai, zoux m'sieqv dorn m'jangc dorn nyei bieiv fai, dorh nzung mienh nyei bieiv fai, kangv kang mbuo maaih dorngx bieqc nzemc bieqc naaiv gorngv taux mbuo horpc zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix nyei, zatv mbuo ganh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv benx dongh benx longx haic nyei jauv. Se gorngv mbuo yiem zanc fin fin-saeng nyei norm dorngx nor, mbuo hungh hec zorc maux nyei orqc gorngv, O, lungh ndiev mienh naaiv, mbuo Iu-Mienh naaiv maiv haaix dauh ndongc yie nyei jiu-baang naaiv hlo. Yie maaih cong-mengh, yie maaih deix mbuo mv gorngv nqaengc lorqc, mv baac mbuo zoux nyei sic naaiv hnangv nor, gorngv mbuo ganh maaih cong-mengh nyei, mbuo ganh guai nyei, mbuo maaih banh zeic nyei, maaih deix hnangv nor mbuo za'naaic la'kuqv dongh wuov mbuo laengz zingh Tin-Hungh norm en. Naaiv aeqv, ndau wuov, se gorngv yie sienx gorngv, se gorngv zanc fin fin-saeng naaic ninh, se gorngv ninh ceng ninh ganh nyei nor, daaih jiu-baang maiv longc ninh yiem maiv lorqc orqc. Jiu-baang gorngv ndau wuov mingh caux ga'naaiv jiu-baang zoux gong duqv nyei, mv baac se gorngv dongh wuov taaih Tin-Hungh, mbuo yiem zatv jienv mbuo ganh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zoux gong hnangv zanc fin fin-saeng nor, ndau wuov mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haaix zanc yaac haih longc duqv nyei, sueih binc Tin-Hungh longc, Tin-Hungh longc jienv mingh aqv. Naaiv se mv zeiz gorngv zanc fin fin-saeng ganh nduqc dauh la'maaih ziex dauh fin-saeng zatv ninh mbuo ganh nyei. Naaiv se oix tengx mbuo jangx jienv gorngv mbuo cin-maanc dongh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien la'kuqv Tin-Hungh gorngv mbuo ganh nyei banh zeic. Mbuo jangx jienv gorngv Tin-Hungh longc mbuo fu-sux ninh, mbuo sueih Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc nor liuz, mv gunv naaiv kaeqv fin-saeng fai ninh zoux dienx taaih nyei gong lauh gau, ninh yaac maaih nyungc eix nyei. Yaac fuqv fin-saeng mbuo, naaiv laai fin-saeng mbuo yietc zungv nduov maaih nyungc eix nyei, nduov oix bun Tin-Hungh duqv njang-laangc nyei mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo zoux zatv jienv mbuo ganh nyei nza'hmien fu-sux Tin-Hungh oc. Mienh njaaux yaac duqv nyei, mienh zorc mbuo yaac duqv nyei, maaih qangx mbuo yaac horpc zuqc kuinx ganh dorn nyei, nduov mbuo yaac zoux nyei wuov nyungc. Naaiv laengz zingh camv oc. Nduov gorngv daaih hnamv daaih maaih deix mbuo hiuv duqv Zanh Fin fin-saeng nyei maengc nor, mbuo ziouc buatc caux nyei. Maaih deix mv hiuv duqv se bun hiuv duqv liuz, maaih deix corc mv buatc caux yie gorngv nyei, mv baac mv benx haaix nyungc oc. Laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv aqv. Wow, laengz zingh oc, laengz zingh Guv Liemh fin-saeng hnangv jiex gorngv nor, Guv Liemh fin-saeng se hiuv duqv caux Zanh Fin fin-saeng hiuv duqv doic daaih lauh ndaauv haic aqv. Liuz hiuv duqv Zanh Fin fin-saeng se dongh haaix nyungc nyei mienh liuz, dongh haaix nyungc nyei fin-saeng liuz yiem gorn taux ih zanc. Ga'kaeqv kaav bangc mv bun meih caux yie mingh dorh ndaangc naaiv se jiu-baang dorh naaiv ih zanc nor, jiu-baang doic nzengc aqv. Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh hiuv duqv meih longx, Tin-Hungh se dongh bun meih mingh ndaangc naaiv se nor maah. Zanh Fin fin-saeng naaiv nyei doic oc, hiuv nyei haah, naaiv Zanh Fin fin-saeng naaiv nyei doic oc. Ov, hnangv naaiv longx aqv, mbuo zuqc zuotc nyungc fin-saeng oc, mbuo zuqc zuotc nyungc fin-saeng oc, gunv fih zuotc longx gan jienv gu'kuotv mingh, laangz jienv za'mbienc mingh oc. Yie buatc mbuo yaac jaav mv nangc horpc, se gorngv meih gan jienv Zanh Fin fin-saeng za'mbienc nor horpc nyei nor maah. Se benx yietc dauh longx haic nyei, benx nyungc zeiv oc, benx fin-saeng, benx longx nyei nyungc zeiv dongh bun mbuo yietc zungv duqv zuotc. Hnamv daaih yaac fuqv fin-saeng nor se fin-saeng aac, fin-saeng aengx maaih hnyouv oix tipv oix jaa deix fai oix caux jienv laengz zingh Tin-Hungh weic Zanh Fin fin-saeng nyei, mbuo nyei ih muonz nor hnamv daaih mbuo aengx gorngv mbuo nyei buonc nor hnamv daaih mv maaih ziangh hoc gorngv mbuo nyei nza'hmien buonc. A'jang hnamv se gorngv ziangh hoc maaih nor, oix muangx deix yaac fuqv fin-saeng nyei yiem Seattle liuz, liuz hnangv nor aengx suiv njiec taux Portland mv baac ih muonz nyei ziangh hoc nor nziex mv maaih, mv baac naaiv bun fin-saeng caux jienv oc, laengz zingh Tin-Hungh yaac caux jienv a'hneiv dieh muonz hnangv nor. Fin-saeng koi dangh maiv oc, yaac fuqv fin-saeng. O, a'hneiv haic, a'hneiv haic duqv nduov wuov haic fin-saeng, jiu-baang aengx bun fin-saeng duqv zuqc jienv ziangh hoc zoux jienv Tin-Hungh gong mingh. Hnamv daaih nduov wuov jiu-baang naaic se dongh hnyouv gorn nyei leiz bun ginv gorngv 4 hnyangx aengx ginv nzunc hnangv, mv baac za'gengh jiu-baang nor hnamv daaih ninh mbuo mv oix bun maaih ginv aqv. Ninh mbuo se nduov wuov bun fin-saeng borqv jienv zoux jienv mingh, yietc liuz benx ninh mbuo fin-saeng hnangv, yie hnamv daaih hnangv nor. Wuov zuqc ei mbuo mangc hnamv daaih nduov wuov fin-saeng benx yietc dauh dengh maaih zingh nyeic zoux dengv bieiv nyei mienh, aengx maaih zingh nyeic goux yungz jiu-baang, yaac aengx cuotv liuz naaic aengx nduov wuov maaih maengc duqv benx njunh zeiv, dongh haih dorh duqv jiu-baang yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Laengz zingh tov Tin-Hungh bun qaqv fin-saeng lorqc, nduov wuov maaih qangx mbuo zoux Ziouv nyei gong nor, maaih qangx mbuo haiz hnangv jangx mbuo ndoqc deix nyei oc, mbuo maaih qangx hnangv jangx nduov wuov mbuo borngz ziex nyungc, mbuo oix buatc jiu-baang hlo faaux yiem sienx fim, oix buatc jiu-baang nduov wuov maaih hnyouv, guaix hnyouv hnangv mbuo Tin-Hungh bun mbuo guaix hnyouv nor, mv baac buatc jiu-baang hnangv jangx maiv nangc caux mbuo dongh jauv mingh nor, mbuo haiz nduov wuov hnangv jangx mbuo ganh mv zoux gong mv mingh deic, mbuo ganh dorh mbuo ganh daaih guaix, gorngv mbuo ganh nziex nduov wuov mv zeiz nduov wuov jiu-baang mv muangx, ganh dauh nziex Tin-Hungh, ganh dauh nziex jiu-baang gauh muangx, gauh longx fai nor, mbuo loc maaih norm dorngx daaih zaah mbuo ganh, beiv mbuo ganh liuz aeqv, zoux bun mbuo maaih qangx haiz namx hnyouv deix nyei, haiz ndoqc deix nyei. Naaic yie hnamv daaih nduov wuov hietv dauh dauh fin-saeng nduov wuov zoux Tin-Hungh gong yiem jiu-baang, dorh jiu-baang naaic maaih deix haiz. Yie ganh yie hnamv daaih maaih deix haiz oc. Mbuo naaic mbuo gengh hnamv jienv oix buatc jiu-baang nduov wuov hlo faaux siepv, oix buatc jiu-baang dorh mbuo njaaux nyei waac, Ging-Sou nyei waac dorh mingh longc, buatc mbuo gengh jorm hnyouv, mv baac buatc ninh mbuo hnangv jangx maiv duqv ei mbuo oix buatc nyei jauv cingx daaih maaih norm haiz. Mv baac yie sienx gorngv nduov wuov gauh camv daaih hnangv janx fin-saeng gorngv mbuox fin-saeng nor gorngv nduov wuov mbuo zoux Tin-Hungh gong naaic mbuo wuov muangx gu'nguaaic wuov dauh nyei aqv. Mbuo duqv gu'nguaaic wuov dauh buatc, duqv gu'nguaaic wuov dauh dengv, duqv gu'nguaaic wuov dauh ndau wuov buatc mbuo hnangv haaix nor. Mv zeiz mbuo ganh nyei m'zing buatc fai mv zeiz ndau wuov ganh dauh nyei m'zing buatc. Naaiv mbuo dau gu'nguaaic wuov dauh gauh camv jiex dau wuov, ndau wuov ganh dauh ga'hlen mienh nyei aqv. Hnangv nor nor ndau wuov se gorngv gu'nguaaic dauh mbuox mbuo yiem, mbuo daaih zuqc yiem. Hnangv gu'nguaaic dauh mbuox mbuo taux ziangh hoc mingh aqv, mbuo mv gunv mbuo yiem mv baac mbuo daaih zuqc mingh aqv. Weic zuqc gu'nguaaic wuov dauh Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv, duqv buatc mbuo hnangv mbuo horpc zuqc yiem haaix, mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc, mbuo nyei maengc horpc zuqc hnangv haaix nor. Naaiv se longx haic. Mv baac ginv se weic bun Tin-Hungh duqv qangx dorh wuov njiec sing nyei jauv, mienh njiec sing nyei jauv ginv. Naaiv se benx yietc diuc longx nyei, bun cing taux gorngv ndau wuov, bun deix hnyouv qaqv mbuo nor maah, gorngv mbuo duqv ndau wuov sing, ndau wuov mienh camv duqv caux jienv njiec sing bun mbuo duqv buatc naaiv, naaiv yaac duqv orn deix mbuo nyei hnyouv lorqc. Duqv orn deix mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih hnyouv qaqv aengx dongh mbuo m'zing buatc jienv nyei sing, duqv tengx mbuo maaih hnyouv qaqv zoux gong mingh. Naaiv se ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh, yie ganh nor yie ndau wuov duqv buatc fin-saeng se daauh nzunc se yiem 2003 wuov hnyangx duqv mingh njaaux Ging-Sou yiem Jiex Guoqv liuz aeqv, ndau wuov duqv buatc fin-saeng benx yietc dauh gengh jorm hnyouv zoux Tin-Hungh gong. Ndaangc buatc fin-saeng yaac duqv ndau wuov buatc zingh ginx yiem wuov video ndau wuov Guei Liemh fin-saeng caux wuov Fu Jiem fin-saeng mbuo mingh wuov duqv nqaapv nzuonx daaih, bungx bun jiu-baang mangc liuz, yie mbuo yaac duqv mangc, duqv haiz zingh ginx longx haic nyei. Liuz aengx duqv mingh taux fin-saeng nyei jiu-baang se dongh wuov nqa'haav lauh deix aqv. Mingh njaaux Ging-Sou se kungx mingh wuov mungv, yiem wuov mungv njaaux hnangv. Mv baac mingh duqv taux jiu-baang se dongh wuov maaih hnyangx nor jangx mv duqv hnyangx-daauh aqv. Mv baac mingh duqv taux naaic ndau wuov Dangv Nongh Se, ndau wuov fin-saeng mbuox yie mbuo bieqc gen biauv, biauv mv baac ga'nyiec tingx benx zoux leiz-baaix. Fin-saeng mbuox yie mbuo zuqc yiem gen, ndau wuov yiem naaic zoux leiz-baaix nyei dorngx gu'nyuoz maengx nqenx gen daaih. Liuz aeqv, zuov jienv taux gengh zoux leiz-baaix aqv, cingx daaih ndau wuov mienh camv daaih buangv aqv. Mbuo cingx daaih bingx jienv cuotv mingh, zueiz jienv ndau wuov mienh camv nyei mbu'ndongx qangx. Liuz aeqv, wuov ndorm jangx duqv jiez sin daaih haiz fu'jueiv baaux nzung, mv baac mv gaamv cuotv mingh mangc. Liuz taux wuov domh mienh zoux leiz-baaix cuotv mingh, yo, buatc ndau wuov, eix naaic benx wuov fu'jueiv yie mbuo yiem naaiv nyei, benx wuov fu'jueiv faix nyei eix, dongh wuov benx dorh daaih njaaux benx Ging-Sou horqc dorngh nyei, leiz-baaix hnoi Ging-Sou horqc dorngh nyei eix faix nyei wuov, benx fu'jueiv faix, 10 hnyangx nyei dorngx, yietc maengx nyei fu'jueiv nyei eix. Mv baac dorh naaic eix daaih benx wuov yietc zungv domh mienh nyei eix. Liuz zueiz naaic za'gengh ndau wuov cing-mborqc donx jienv ndaangc maengx nyei. Mangc gau, liuz mienh buangv nzengc oc, liuz ndau wuov cuotv mingh naaic, ndau wuov mingh lorz eix zueiz naaic, ndau wuov mbengx jienv cuotv mingh zueiz jienv. Yaac ndau wuov aengx buatc mangc cuotv nqa'haav nqaang borngz yiemc la'haaix ga'hlen naaic, buatc mienh huing gorngv buangv nzengc. Nzuonx taux nqa'haav nqaang wuov maaih buonc mienh tei, buatc zueiz jienv yiem naaic. Ga'nyiec zueiz, zueiz faaux, zueiz faaux buonc mienh nyei tei mingh, gengh mienh camv gau. Laengz zingh Tin-Hungh, hiuv duqv mbuo mienh nyei jiu-baang maaih hnangv nor camv. Naaic fin-saeng gorngv se nziex maaih ndau wuov cin nyei dorngx, laengz zingh Tin-Hungh. Benx orn hnyouv haic nyei, ndau wuov fangx dongh caux jangx jienv taux ih zanc. Maaih nzunc nor, nzunc hnoi benx ndau wuov hungh jaa zipv fin-saeng nyei jiu-baang, benx ndau wuov hungh jaa zipv hiuv nyei jiu-baang, benx koi fai ndongc nor se jiu-baang nyei mengh, benx hungh jaa zipv hiuv nyei jiu-baang. Maaih hungh jaa yaac daaih caux jienv koi norm jiu-baang. Gorngv wuov yietc norm jiu-baang dongh hungh jaa zipv hiuv aqv, liuz hungh jaa daaih taux koi norm jiu-baang nyei mbuox. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih qangx duqv bieqc mingh yiem jienv norm wuic. Liuz ndau wuov duqv haiz yangh jienv jauv cuotv nyei ziangh hoc buatc, mingh nyanc hnaangx nyei ziangh hoc buatc deix janx naaic, janx zoux baeng nyei janx, zoux hlo nyei janx naaic, ndau wuov mangc, da'nqaang daaih mangc. Liuz nqa'haav haiz fin-saeng gorngv, ndau wuov janx gorngv, Uv, ndau wuov mienh ndongc naaic camv nor, mbuo gengh oix zuqc nqoi eix bun ninh mbuo gomv leiz-baaix dorngh. Mbuo gengh oix zuqc zipv hiuv ninh mbuo, gengh oix zuqc nqoi eix bun mbuo gomv leiz-baaix dorngh. Mv joux waac naaiv bun taux mbuo naaic, ndau wuov yie hnamv daaih bun taux fin-saeng yaac a'hneiv haic. Weic diux weic zuqc ndau wuov jiex daaih naaic mbuo kungx oix zuqc bingx jienv, oix zuqc gamh nziex jienv. Gorngv janx naaic ndau wuov mv oix buatc mbuo maaih jiem hlang nyei mienh sienx kaux Tin-Hungh aqv. Nziex ganh jauv mingh nduov zuqc mbuo fai mingh ndau wuov zoux bun ninh mbuo hungh jaa aqc. Ndau wuov ninh mbuo mv haih zipv mbuo, hungh hec zipv mbuo. Mv baac weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun maaih sienx nyei mienh camv, maaih sienx nyei mienh ndongc naaic camv. Hungh jaa buatc zatv maiv duqv aqv, zatv maiv duqv aqv, mv haih ndau wuov, mv bun ninh mbuo maaih haaix nyungc aqv, oix zuqc nqoi eix bun ninh mbuo maaih duqv aqv. Hnangv nor nor, mbuo buatc taux naaiv se buatc hnangv jangx Tin-Hungh duqv hingh jiex, Tin-Hungh duqv njang-laangc liuz bun ndau wuov janx haih duqv buatc norm dorngx liuz ndau wuov bun ninh mbuo haih duqv zipv, za'gengh oix zuqc zipv norm jiu-baang benx hungh jaa zipv hiuv nyei jiu-baang, yaac gengh oix zuqc bun mbuo Iu-Mienh duqv maaih benx daauh norm jiu-baang dongh wuov, ndau wuov hungh jaa zipv nyei jiu-baang aqv. Ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nqa'haav yaac ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv jiu-baang gengh jorm hnyouv haic nyei gapv qaqv duqv zoux leiz-baaix dorngh, benx ndau wuov norm leiz-baaix dorngh dongh wuov gengh wuonv nyei hlo nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yietc zungv se njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox lorqc, mv baac yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh wuov Tin-Hungh nyei bou ziepc zuoqv bun Tin-Hungh longc, dongh jorm hnyouv, gengh fungx maengc bun Tin-Hungh longc, duqv buatc deix mv deix fuqv, bun taux, mv daan bun taux ndau wuov, ndau wuov Việt Nam mienh hnangv, bun taux yie mbuo America, bun taux Janx-Taiv deic-bung, juangc jienv duqv a'hneiv taux Tin-Hungh nyei fuqv weic mbuo Iu-Mienh mv fingx. Laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv deix mba'naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Yaac mbuo fin-saeng hnangv nyei duqv hiuv taux, fin-saeng yaac duqv taan deix gorngv taux fin-saeng nyei maengc hnangv nor haih benx fuqv taux mbuo oc. Camv haic. Gorngv kaeqv aqv, gorngv kaeqv ni hiuv duqv taux fin-saeng liuz maaih deix nyungc oix caux jienv laengz zingh Tin-Hungh oc, caux jienv a'hneiv. Oc, laengz zingh. Yie haiz mv peix fuc lorqc gorngv nor weic ndangv nor se jiu-baang nduqc naaic hnamv fin-saeng. Laaix meih hnamv fin-saeng nyei fai? Meih yaac hnamv, yie yaac hnamv, kuv liemh fin-saeng yaac hnamv, yaac fin-saeng yaac hnamv. Mbuo dongh wuov norm hnyouv nyei, ndangv nor se jiu-baang hnangv naaic nor hnamv fin-saeng. Naaiv mbuo mv peix fuc gorngv weic haaix diuc mbuo hnamv fin-saeng oc. Mbuo buatc fin-saeng nyei zingh nyeic, buatc fin-saeng nyei fiem-fingx, buatc fin-saeng nyei ziex nyungc naaic, daaih mbuo daaih hnamv mi'aqv, mbuo daaih haiz hnyouv daaih baeng jienv mbuo mba'nziu mingh nzengc aqv. Daaih ndangv nor se jiu-baang daaih hnangv naaic nor oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en. Yesu nyei hinc fangx yiem cuotv fin-saeng nyei maengc. Naaiv se gengh buatc longx haic oc. Za'gengh laengz zingh lorqc. Mv haih la'kuqv ndongc wuov, yie mingh naaic ndangv nor se jiu-baang nduqc nduqc nzunc hnangv. Wuov zanc maiv gaengh zoux jiu-baang. Naaiv duqv mingh nzunc caux Guv Liemh fin-saeng mingh lorqc, caux A'laih mingh, caux wuov Liuz Zanx fin-saeng mbuo, caux Manv mbuo yaac mingh. Liuz nor mingh nor, buatc ndongc wuov biauv nor se hlo nyei, mv baac huaav gaengh ka'ndau, huaav gaengh ndaangc naaic, buatc mienh laangz ninh mbuo daaih zoux leiz-baaix zuqc daaih jienv don, yietc daaih hengx ninh norm don, mv dauh don daaih maiv dorngx zueiz nyei. Daaih taux norm zueiz jienv huaav gaengh ndaangc, daaih dongh naaiv deix zungv duqv bieqc biauv zueiz huaav gaengh ndaangc, njorqc njorqc huaav gaengh ndaangc huing buangv. Mbuo buatc za'gengh haiz longc hnyouv haic norm fangx oc. Hnangv daaih gorngv Tin-Hungh dorh nor nziex maaih qangx duqv mingh nor nziex norm fangx mv haih duqv buatc, buatc fin-saeng domh jiu-baang nyei beiv, laengz zingh Tin-Hungh haic oc, laengz zingh Tin-Hungh. Benx yietc norm jiu-baang dongh mbuo fingx mienh haaix dauh yaac hiuv, haaix dauh yaac hiuv. Yaac ninh mbuo baaux nzung gorx yaac za'gengh maaih qaqv gorx, ninh mbuo mborqv nzuonx lorh mienh za'gengh maaih qaqv, ninh mbuo sienx fim mienh jiu-baang za'gengh maaih qaqv, za'gengh longx haic. Ga'naaiv laaih daaih mbuo mienh gorngv maaih zuqc zuotc jienv fin-saeng nyei za'mbiec laamx ni. Meih jangx oc, meih jangx longx deix oc, mv la'kuqv oc. Laengz zingh, laengz zingh. Fin-saeng yie gorngv jatv deix, gorngv zien deix, yietc zungv gorngv zien lorqc, mv baac se gorngv deix jatv. Ok, nor laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh ih muonz mbuo duqv daaih caux naaiv duqv caux yiem naaiv dienx taaih liuz mbuo duqv hiuv, hiuv taux Janx-Fin fin-saeng yaac caux jienv a'hneiv oc, weic zuqc hnangv a'jang gorx-kaeqv duqv gorngv nor, yiem Janx-Fin fin-saeng se gorngv ziex nzunc mbuo mv gaengh duqv hiuv Janx-Fin fin-saeng, mbuo hnamv gorngv, o, Janx-Fin fin-saeng nyei jiu-baang gengh hlo haic, maaih jiu-baang doic camv haic, mv dauh fin-saeng nziex daaih ei maux deix yiem mborqc nor. Gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, nziex mbuo simv jienv deix. Mv baac mv dungx simv oc, mbuo gunv lorz qangx mingh zuoqc caux Janx-Fin fin-saeng. Se gorngv mbuo duqv caux Janx-Fin fin-saeng zoux doic, hiuv duqv doic nor, gengh haiz nitv doic, maaih qangx gengh haiz zuoqc haic, gengh maaih qangx naaic gengh haiz zuoqc haic, yaac nitv haic doic. Hnangv nor gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun naaiv nyungc nyei fin-saeng, Tin-Hungh ganh yaac oix ceix fuqv weic zuqc hnangv naaiv nyungc nyei mienh maaih naaiv nyungc eix leiz, naaiv nyungc nyei fiem-fingx nor, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv oc. Mv gunv mbuo yiem haaix, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv. Baamh mienh yaac hnamv oc. Hnangv naaiv nor, da'hnangv mienh hnamv yie nor lorqc, gorx-kaeqv. Gorngv naaic zuqc lorqc, gorngv mienh hnamv meih aqv. Hnamv meih aqv. Hnamv meih aqv. Ok, nor laengz zingh, laengz zingh ih muonz mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv jiu tong yaac duqv caux jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mienh muoz oc, mienh muoz. Mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex deix mv baac mbuo longx hnyouv haic oc, dongh mbuo duqv buangh doic yiem naaiv liuz hnamv daaih ganh nzunc dinh hnoi fai haaix zanc mbuo maaih qangx daaih oc, aengx muangx deix oc, yaac fuqv fin-saeng nyei jauv-louc, gu'liemh fin-saeng nyei jauv-louc, gorx-kaeqv fai nyei jauv-louc fai mbuo aengx caux jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor laanh zuotc laanh nyei nyungc zeiv nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, jiu tong oc, yiem dinh muonz, dinh muonz leiz-baaix hmz oc, yaac fuqv fin-saeng, gu'liemh fin-saeng hnamv daaih mv duqv bieqc naaiv weic zuqc ninh mbuo maaih wuic. Mv baac Janx-Fin fin-saeng oc, njaaux Ging-Sou yiem naaiv maaih gorx-kaeqv maaih yie buo dauh yiem nyei oc, gorx-kaeqv. Yiem nyei oc, laah, yiem. Haaix nor wuov za'gengh zuqc laah, ndau wuov, saeng-nyeic, yiem nyei oc, laah, yiem nyei weic zuqc daaih wuov norm leiz-baaix naaiv yie mingh yiem wuov jiex ndau wuov Zingh Haaix, yie jiex Meiv Saaix, duqv biei hnoi dorngx. Ok, hnangv naaiv nor setv mueiz oc, ih muonz mingh ziangh hoc se jiex hnangv naaiv nor mbuo se dingh njiec ndongc naaiv oc. Liuz dinh muonz leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv dienx taaih liuz mbuo aengx juangc jienv oc, hoqc Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Hnangv naaiv nor setv mueiz oc, setv mueiz ih muonz mbuo tov yie fuqv fin-saeng oc, daux gaux guon mingh ziangh hoc yaac laengz jeiv nyei zorqv Janx-Fin fin-saeng nyei maengc oc fungx yiem Tin-Hungh maaih zaangc oc, dongh Tin-Hungh ganh aengx ziux goux beu dorh jienv benx fuqv yiem naaic Ndakv Nangv Se jiu-baang. Mv zeiz yiem naaic Ndakv Nangv Se jiu-baang hnangv, yaac benx fuqv mingh taux Janx-Zei Deic-Bung. Mv zeiz yiem naaic Janx-Zei Deic-Bung hnangv, mv baac aengx benx fuqv mingh gormx taux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv buangh doic caux mienh camv. Laengz zingh Ziouv dongh duqv longc naaiv dienx taaih nyei gong weic ceix mienh muoz nyei sienx fim. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aengx lengc jeiv nyei ih muonz yie mbuo duqv haiz Janx-Fin fin-saeng nyei cing ginx waac taux jiu-baang, aengx duqv ginv ninh borqv mingh yiem naaiv norm jiu-baang. Zaangc Diex Ziouv aac, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh wuov Ziouv nyei za'eix aengx duqv zoux ziangx yietc douc yiem Janx-Fin nyei maengc mingh wuov hingv. Ziouv aac, weic zuqc Ziouv ginv nyei sienx gorngv Ziouv zungv oix bun dongh Janx-Fin fin-saeng haiz ninh caa zuqc nyei dorngx, bun ninh ndau wuov haih duqv maaih nzoih weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh, weic yungz jiu-baang, weic dorh Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dorh Ziouv nyei ba'gi yungh dongh Ziouv maaiz daaih jai haic. Ziouv bun Ziouv ganh nyei nziaamv zuoqc cuotv daaih nyei zuangx baeqc fingx, zuangx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dongh jiu bun Janx-Fin fin-saeng duqv zoux. Laengz zingh Tin-Hungh yaac duqv haiz gorngv ninh yaac zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, ndau wuov mbungh hnyouv ninh, bun ninh duqv liuc leiz norm jiu-baang. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tipv qaqv, tov Ziouv bun ndau wuov Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz yiem Zanc Fim Fin-Saeng jaa camv faaux. Tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei laauc yaangh bun ninh duqv buatc taux ndau wuov Tin-Hungh nyei fuqv yiem wuov ndaangc maengx, aengx buatc caux dongh horpc zuqc caux fim nyei jauv weic jiu-baang yiem wuov ndaangc maengx, weic bun ninh haih duqv aengx dorh jienv naaiv norm jiu-baang mingh. Maiv daan norm jiu-baang hnangv, yietc zungv naamh bung nyei jiu-baang, maaih ziex norm jiu-baang dongh fin-saeng oix zuqc dorh jienv ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh, zangv jienv ninh mbuo yiem horpc Tin-Hungh nyei leiz, zangv jienv ninh mbuo yiem ndau wuov doix, yangh doix Ging-Sou nyei waac. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv tipv qaqv oc. Tov Ziouv yaac bun ndau wuov hmuangv doic yaac fih hnangv nyei ndau wuov duqv Tin-Hungh nyei qaqv juangc jienv dengv taux fin-saeng fu-sux Ziouv Tin-Hungh mingh wuov hingv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ziux goux beu ninh nyei buonv-sin, ninh nyei hnyouv, ninh nyei lingh wuonh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, mv bun Saadaan fai ndau wuov maaih haaix nyungc daaih ndau wuov baengh zuqc fin-saeng nyei hnyouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, mv baac bun duqv hingh jiex, hnoi-hnoi yaac duqv hingh jiex ndau wuov seix hnyouv nyei sic mingh wuov hingv weic bun Ziouv longc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv ndau wuov jiu-baang oc, bun jiu-baang ndau wuov haih hlo faaux, henv faaux, haih ndau wuov dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem ndau wuov ziangh maengc weic bun ndau wuov haih duqv ziouc nqoi mbiaangx ginv biouv 30 gouv, 60 gouv, 100 gouv mingh wuov hingv. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux jiex fin-saeng nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh, caux mbuo hmuangv doic, caux ndangv longx se jiu-baang, caux ndau wuov naamh bung nyei jiu-baang yietc zungv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh yaac bun fin-saeng yaac maaih ndau wuov duqv Tin-Hungh longc weic bun yietc zungv mbuo Iu-Mienh haih duqv ndau wuov buatc Tin-Hungh nyei fuqv jiex fin-saeng nyei maengc, buatc nyungc zeiv jiex fin-saeng nyei maengc. Yie mbuo dorh ziec Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Se laengz zingh oc, laengz zingh mienh mbuo yietc zungv oc. Ih muonz yiem naaiv baac maaih camv laanh nyei, yaac gengh laengz zingh Tin-Hungh haic, dongh ndau wuov Zanc Fim fin-saeng nyei maengc duqv fungx bun Ziouv, yaac Ziouv za'gengh longc goux ninh nyei naamh nyouz, goux ninh nyei yungh camv nyei, yaac laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv se ih muonz mbuo nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz, ninh naaiv dinh hnoi leiz-baaix mbuo zuqc deix buangh doic. Hnangv naaiv laah, fin-saeng aac, yietc zungv fin-saeng mbuo bye bye mienh muoz oc. Hnangv naaiv mbuo bye. Bye oc. Bye oc mienh muoz.